Ha lehˬ ve December yaꞈ k'aw, naˍ baꞈ nyiˇ. Nuˇ hkawˇ ehˉ awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ zuhꞈ chehˇ ve k'oˆ liꞈ hkawˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ sha ha lehˬ ve December hpehꞈ piˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. December ha pa gaˬ la-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ awˬ pon laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve yoˬ. A mehˍ ve hk'a maˇ uiˍ le. Venˇbaˆ yaˇ htaˇ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ, ka tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ, ha lehˬ ha lehˬ jaˇ ve December ha pa yoˬ. Teˇ g'aˇ le le chaw ha lehˬ piˇ. December ha pa gaˬ la-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ awˬ pon laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve yoˬ. A mehˍ ve hk'a maˇ uiˍ le. Venˇbaˆ yaˇ htaˇ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ, ka tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ, ha lehˬ ha lehˬ jaˇ ve December ha pa yoˬ. Teˇ g'aˇ le le chaw ha lehˬ piˇ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw, dawˇ sha ha lehˬ ve chaw piˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw ve nawˬ lawˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ htaˇ, yawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ g'a k'awꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo laˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ awˬ pon laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve yoˬ. A mehˍ ve hk'a maˇ uiˍ le. Venˇbaˆ yaˇ htaˇ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ, ka tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ, ha lehˬ ha lehˬ jaˇ ve December ha pa yoˬ. Teˇ g'aˇ le le chaw ha lehˬ piˇ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw, dawˇ sha ha lehˬ ve chaw piˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw ve nawˬ lawˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ htaˇ, yawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ g'a k'awꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo laˬ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw, dawˇ sha ha lehˬ ve chaw piˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw ve nawˬ lawˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ htaˇ, yawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ g'a k'awꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo laˬ ve, Merry Merry Christmas, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve chaw piˇ. bon jaˇ leh teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. สวัสดีครับ G'uiˬsha bon pa taw ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mawˬ daꞈ le. Chi teˇ shiˉ ngaˬ hui awˬ pa awˬ nyi dawˇ nawˇ ve te ve le hk'e pa taw, awˬ pa teˇ g'aˇ le le oˇ paˆ awˬ loꞈ la leh, ngaˬ hui suhˉ miˆ hk'aw pfuhˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ viˉ paˍ Caˬ bon awˬ pa kaꞈ, awˬ viˉ paˍ Caˬ bon awˬ pa kaꞈ oˇ paˆ loꞈ la laˇ sheˍ. Oˇ paˆ loꞈ la laˇ sheˍ, suhˉ miˆ hk'aw pfuhˍ laˇ chehˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ le le. A kaˇ leh naˍ. Ngaˬ hui piˇ htawˆ 15 maˬ gu a laˇ leh awˬ pa lonˉ teˇ g'aˇ le le awˬ pon, chi teˇ shiˉ shiˍ laˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ cawˬ le. Shawˉ teˇ shiˉ law k'o, ngaˬ hui tiꞈ daꞈ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui ceˇ caoˬ kaꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ, caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ ngaˬ hui shiˉ hkawꞈ nyi htaˇ k'o te tuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi chaw kaꞈ bon lawˬ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui shiˉ hkawꞈ nyi k'awˇ naˍ riˍ hkawehˇ law k'o, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ ngaˬ hui taˍ te k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw, chaw kaꞈ bon lawˬ laˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ caˉ daꞈ law k'o, shawˉ teˇ shiˉ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ moˍ law k'o, awˬ te tuˬ ve 5 naˍ riˍ htaˇ tiꞈ piˇ a le. Hk'e k'o, yaˇ miˇ awˬ moˍ law k'o kaꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ law hpawˇ a shu kanˉ hpehˇ a laˇ k'o, chaw bon yehˬ awˬ te hk'aw g'a ga daꞈ laˇ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ moˍ yaˇ hk'a hpehꞈ teˇ g'aˇ le le, maˇ heˆ kaꞈ teˇ yehˬ teˇ g'aˇ gaˬ la tcuh gaˇ ve le. Teˇ yehˬ teˇ g'aˇ hk'a gaˬ gaˬ la tcuh gaˇ ve ngaˬ hui cawˬ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ heˆ pa taw leh, teˇ g'aˇ ciˉ g'a ga daꞈ tuˬ aꞈ lawˬ laˇ ve yoˬ le. Shawˉ teˇ shiˉ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la kanˉ hpehˇ a laˇ k'o le, aˉ hk'aw nawˬ gu hehˉ peuˬ a laˇ k'o, chaw kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ mawˬ daꞈ tuˬ ve aꞈ shiˍ laˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui shiˉ hkawꞈ nyi teˇ nyi htaˇ law k'o, ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ chawˇ maˇ k'oˆ, hkehˉ chaw cawˬ kaꞈ bon lawˬ la chehˇ ve cawˬ law k'o, a ciˉ shiˍ mui piˇ sheˍ le. Ngaˬ hui awˬ lawˉ taˇ mui laˇ sheˍ, caˇ kuiˬ awˬ hk'aw. Awˬ nu teˇ maˬ ngaˬ hui ceˇ caoˬ awˬ hk'aw 14 nyi mvuhˇ hpeuꞈ law k'o, ngaˬ hui Christmas liꞈ hkawˇ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ k'a tuˇ chehˇ hk'e le awˬ moˍ yaˇ ve aˉ hk'aw lo ngaˬ hui liꞈ hkawˇ shehˆ moˍ pehˬ leh ca k'a tuˇ la tuˬ yoˬ mehˍ le. Chaw awˬ paˇ awˬ kui ve law k'o, yaˇ ehˉ awˬ vuiˬ yuˬ tuˬ yoˬ. A ciˉ awˬ kaˍ awˬ teˇ moˍ law k'o, yaˇ nehˬ hk'e te leh, ngaˬ hui hk'e le teˇ moˍ law k'o kaꞈ, a ciˉ vuiˇ chaw-e awˬ hk'aˇ oˇ hk'e te pehˬ leh nawˬ hui aˉ hk'aw liꞈ hkawˇ k'a la tuˬ yoˬ. A shu teˇ yehˬ leh maˇ chehˇ cawˇ law k'o kaꞈ, a ciˉ htu laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ shu tuˬ ve a ciˉ htu laˇ sheˍ. A shu teˇ yehˬ leh haꞈ yuˬ maˇ g'a le, maˇ laˬ tcuh gaˇ leh chaw kaꞈ taˇ yoˬ k'oˆ k'o, a ciˉ htu laˇ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ paˇ ngaˬ hui 22 nyi December pa htaˇ k'o, ngaˬ hui ceˇ caoˬ kaꞈ Christmas pawehˇ te tuˬ yoˬ le. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a k'o kuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ laˬ leh Christmas pawehˇ htaꞈ teˇ geh ha lehˬ laˇ sheˍ le. Oˇ hk'a shuˍ 14 nyi k'o, ดอยหลวงจีเจ้า ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve le. Liꞈ hkawˇ k'a leh, yawˇ hui kaꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ caˬ suhˉ caˇ ve htaꞈ te tuˬ pa taw, a shu teˇ g'aˇ leh nyi ma hpfuhˇ leh liꞈ hkawˇ hkawˇ yehˬ k'a gaˇ law k'o, ngaˬ hui gu heh leh 14 nyi ดอยหลวงจีเจ้า a ca pa mawˇ hui ve awˬ moˍ geh ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e pa taw, a shu teˇ g'aˇ k'ai gaˇ law k'o kaꞈ, liꞈ hkawˇ ca gu la sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Shawˉ teˇ shiˉ law k'o, ngaˬ hui awˬ baˬ mvuhˇ miˬ lo le, mvuhˇ nawˉ hpaˇ ceˇ caˬ saˍ laꞈ te chehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ Fiˉliˇmuꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ htaˇ k'o yawˇ bon maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon a shu teˇ g'aˇ leh taˇ law k'o, awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon hkawˇ na la tuˬ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, shiˉ nyi, hiˉ nyi teˇ nyi law k'o, saˍ laꞈ lonˉ Yaˍkoˆ paˇ chi ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ bon maˍ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le bon hkawˇ haꞈ leh bon hkawˇ na gaˇ law k'o, teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'oˆ daꞈ k'ai leh laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ ngaˬ hui ceˇ caˬ saˍ laꞈ yawˇ laꞈ tcuhˍ laˇ aˉ nyi htaˇ kuˬ laˇ ve awˬ keu neˇ oˬ leh haˉ pui shiˍ cawˬ piˇ pa taw, chi teˇ pawˆ g'a hpeꞈ cawˇ k'oˆ leh yawˇ shiˉ yuˬ lo zuh taˍ ve le. Yaꞈ shawˉ naꞈ k'awˆ naˍ liꞈ hkawehˇ k'o g'a hpeꞈ k'oˆ laˇ mawˬ yawˇ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui bon lawˬ piˇ htaˇ, yawˇ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ sheˍ le. Awˬ bon jaˇ. Chi teˇ shiˉ pon keh Liꞈ hpu awˬ taw a ciˉ paˍ ve le. Chi awˬ na ve Liꞈ hpu taw k'o, mvuhˇ hawˉ k'awꞈ chehˇ ve le. Mvuhˇ hawˉ Liꞈ hpu taw k'o, chaw na k'awꞈ chehˇ la ve tehꞈ chi hk'e te shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui chaw hk'a peu-eˬ teˇ geh hto laˇ sheˍ. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ g'a tuˬ yoˬ. G'a peuˬ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ peuˬ ve teˇ htaˇ, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 44 htaꞈ teˇ geh k'a tuˬ yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 20 ehˉ 6 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ca k'oˆ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ka tiꞈ yeˬ ve chaw htaꞈ ca hk'a nyi sheˍ a le. Teˇ hkui Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, hehˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui caˉ leh yaˇ nehˬ awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. เอเฟซัสบทที่ 6 ข้อ 1 บุตรทั้งหลาย จงเชื่อฟังบิดามารดาของท่านในองค์พระเยซูคริสต์ เพราะว่านี่เป็นเรื่องถูกต้อง จงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้า นี่เป็นบัญญัติข้อแรกที่มีพระสัญญากำกับด้วย เพื่อเจ้าจะไปดีมาดี และมีอายุขัยยืนยาวบนแผ่นดินโลก ส่วนท่านทั้งหลายที่เป็นบิดา อย่ายั่วบุตรของท่านให้เกิดโทสะ แต่จงเลี้ยงดูพวกเขาด้วยการสั่งสอนและการเตือนสติตามหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ว่ารักคืออะไร Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ haꞈ jaˇ ve mehˍ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh Awˬ pa htaꞈ taˍ uiˍ leh yawˆ yan leh bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ hk'aw lo chaw ca tehꞈ yawˇ chi hk'e laˇ tuˬ yoˬ. Bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Kaˇ chehˇ-oˬ naˍ, yaꞈ nyi nawˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ mui taˍ ve awˬ pa chi teˇ hpaˍ nawˬ hui nyi nyi k'o, a daꞈ leh a daꞈ jaˇ le. Suh mvuh tuˬ cawˬ jaˇ mehˍ le. Awˬ pa teˇ hpaˍ dawˇ hk'aˇ daꞈ jaˇ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ tsuhˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ pa teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ G'uiˬsha ve bon yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e hk'aˬ suh suh maˇ k'oˆ hehˉ, awˬ lawn k'o k'oˆ zuhˬ k'o mehˆ g'uiˬ tawˆ ngaw k'ai, nawˬ hui hk'e le awˬ pa maˇ cawˬ leh ngaˬ awˬ pa ca heuˆ gaˇ jaˇ. Ngaˬ awˬ pa maˇ cawˬ mehˍ le. Ngaˬ e kaꞈ maˇ cawˬ. G'a jehˇ k'ai peuˬ. Te k'o yaꞈ nyi nawˬ hui g'uˇ suhˍ mui taˍ ve nawˬ hui ve awˬ pa chi teˇ hpaˍ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha tsuhˇ mvuh tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ pa yaˇ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ca k'oˆ leh maˇ peuˬ taˍ le. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ kanˉ te leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ hu laˇ ve, teˇ nyi le le haꞈ shaˉ laˇ ve caꞈ laˇ taw laˇ ve awˬ bon dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui dawˇ nyi leh keunˍ puiˉ te puiˉ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ shu law shu law awˬ lawn bon uiˍ jaˇ le. Awˬ pa teˇ hpaˍ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ hk'aˬ ma hkeuꞈ leh hk'aˬ ma huiˍ htawˇ kuiˬ tawˆ ve hk'e cawˬ hkanˍ leh awˬ hk'e, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ g'a hkeuꞈ ve le. Nawˬ kuiˬ g'a tawˆ ve, nawˬ g'a huiˍ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a pfuhˇ htawˇ, huiˍ jawˇ awˬ lawn maˇ te-oˬ. Yaˇ paˍ htaꞈ maˇ hu, yaˇ miˇ htaꞈ maˇ hu maˇ k'oˆ le. Awˬ pa chi teˇ hpaˍ yeunˇ hkanˍ leh awˬ hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon dawˇ nyi leh, te caꞈ te taw laˇ ve htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, caˉ leh awˬ hk'e, co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha nawˬ hui geh chehˇ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ pa teˇ g'aˇ le le hk'oˆ naꞈ piˇ sheˍ le. Awˬ pa te laˇ ve awˬ bon htaꞈ ca dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ca k'oˆ leh maˇ peuˬ, dawˇ nyi leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa teˇ hpaˍ yaˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˇ suhˍ g'aw maˇ peuˬ ve hk'e le, awˬ pa yaˇ htaꞈ haꞈ ve maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ leh awˬ ga laˇ ve, cuˇ zuhˬ ca tcuh laˇ ve, hpu suh hk'aˬ ma peuˬ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ leh awˬ hk'e le, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh awˬ hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, shu hk'e le cuˇ zuhˬ cawˬ la tuˬ, yeunˇ hkanˍ leh awˬ hk'e le, kanˉ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ mvuh tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Nyi ma awˬ hk'aw lo hk'e, awˬ lawn k'o, ngaˬ nyi ma awˬ hk'aw lo tsuhˇ beuꞈ awˬ hk'e le, mehˆ g'uiˬ yaꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui uiˍ la leh, awˬ pa htaꞈ k'awꞈ mawˬ gaˇ ve le tsuhˇ beuꞈ awˬ hk'e, nawˬ hui hk'a shuˍ g'uˇ suhˍ mui leh awˬ hk'e, ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ leh awˬ hk'e, te caꞈ te taw piˇ gaˇ ve yoˬ le. awˬ pa maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw nyi ma naˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ lo g'a chehˇ ve chi hk'e, yawˇ chehˇ taˍ ve chi G'uiˬsha ve bon aꞈ g'a yuˬ g'a jehˇ peuˬ tehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ tcuhˉ k'awꞈ cawˬ ve le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ nawˬ hui g'uˇ suhˍ mui taˍ ve awˬ pa chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi aꞈ shaˉ piˇ mehˍ le. A shu yawˇ awˬ pa htaꞈ, awˬ pa chi hk'e ve ca maˇ g'a mehˍ. Awˬ suhˉ k'awꞈ ca kaꞈ ca maˇ g'a mehˍ le. Hpu hk'aˬ ma vuiˬ kaꞈ vuiˬ maˇ g'a-oˬ. Awˬ pa chi teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ kaꞈ nawˬ hui coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ pa ngaˬ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ leh hk'aˬ ma ga laˇ haꞈ shaˉ laˇ ve, te caꞈ te taw laˇ ve hk'aˬ ma hkuiꞈ htawˇ, nyi ma maˇ luˬ leh awˬ hk'e ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve htaꞈ dawˇ a taˍ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ g'uˇ suhˍ mui taˍ ve awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh ga piˇ tehꞈ, chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Teˇ k'o hk'e, G'uiˬsha awˬ hk'aw ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ pa teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo co co gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Chi beh tiˉ awˬ bon jaˇ. Awˬ pa teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi teˇ hkui awˬ pa, awˬ pa ehˉ awˬ pa lonˉ hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ huˉ laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui saˍ laꞈ awˬ pa awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa ehˉ awˬ pa lonˉ hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh huˉ laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ laˇ sheˍ le awˬ pa ehˉ kaꞈ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, awˬ pa awˬ pon bon lawˬ piˇ-a le. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pa htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ pa co ha hpawˇ ve awˬ pa nawˬ teh taˍ ve, ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ, saˍ laꞈ lonˉ aˬ yaw laˆ awˬ pon htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui yawˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve, nawˬ laꞈ sheh chi leh saˍ laꞈ g'uˬ paˍ saˍ laꞈ g'uˬ ma htaꞈ uˉ peunˍ leh, yawˇ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ leh, vaiˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ jehˇ la leh, nawˬ ve kanˉ k'awꞈ te g'a tuˬ, ngaˬ hui nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pa htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo, awˬ pa hk'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ ve yoˬ. Nawˬ geh daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh nawˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ awˬ hk'a peu-eˬ, awˬ pa teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo cawˬ piˇ-oˆ. Teˇ nyi le le yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha tuˬ, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ nawˬ te laˇ sheˍ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ shawˉ le le zuhꞈ kuiˬ lo yawˇ hui tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ awˬ suhˉ nawˬ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ. Leh yawˇ hui ve nyi ma co ha teˇ nyi le le nawˬ awˬ hk'aw lo uiˍ taˆ la leh, teˇ yanˇ le le yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ. Yawˇ hui ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ haˉ nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law kuiˬ cawˬ leh, yawˇ hui ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo yawˇ hui dawˇ taˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Daꞈ ve awˬ pa leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ pa hpehꞈ g'a tuˬ nawˬ yawˇ hui htaꞈ ga piˇ sheˍ. Yawˇ hui awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ pon awˬ bon awˬ shinˉ g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui teˇ co-e ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ leh, daꞈ ve awˬ pa awˬ yaˇ awˬ duˬ htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo yaˇ htaꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ, nawˬ daꞈ ve cuˇ yiˍ daꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ pa teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ naꞈ piˇ leh, yawˇ hui awˬ yaˇ awˬ duˬ htaꞈ nawˬ ve yaꞈ k'aw hk'aw zuhꞈ te chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ yawˇ hui htaꞈ ga piˇ sheˍ. Leh caˉ leh yawˇ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ co-e ma awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ pon awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ tuˬ leh, cuˇ caˬ awˬ chi htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ g'a tuˬ, nawˬ awˬ pa teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ laꞈ sheh chi leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a lawˬ hk'a hk'awˇ ve teˇ ceuˬ le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Chi teˇ hkui awˬ pa yaˇ awˬ pa lonˉ hk'a peu-eˬ teˇ geh k'awꞈ tu laˇ sheˍ le, a ciˉ taˇ mui laˇ sheˍ. Awˬ pa yaˇ awˬ pa lonˉ teˇ geh k'awꞈ tu laˇ sheˍ, taˇ mui laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi hkui ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ laꞈ sheh htaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ pa lonˉ awˬ pa ehˉ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ-a-oˬ le. Meuˇ hpehꞈ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ. Chi teˇ hkui caˉ leh awˬ pa htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ chi awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'awꞈ tawˍ hk'aw lo yuˬ leh awˬ pa htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ hk'e te piˇ k'ai ve le. Ngaˬ hui ve awˬ pa Ruˉbiˍ, saˍ laꞈ Ruˉbiˍ le. Laꞈ sheh htaˇ piˇ le teˇ piˇ k'o, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui awˬ pa a viˉ Caˍ bon awˬ pa le. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ, awˬ pa Bon Teˇ, Bon Teˇ, ขอโทษ awˬ bon jaˇ le. Awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui awˬ pa Saˍmo-eˍlaˆ le, Saˍmo-eˍlaˆ, yawˇ shaˍ hpaˇ awˬ pa. Ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui awˬ pa saˍ laꞈ Yaˇ paˍ, awˬ bon jaˇ le. Hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui awˬ pa Caꞈ uiˍ Naˍ hk'a bon awˬ pa. Suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui awˬ pa Aiˍ me, aˬ puˍ Aiˍ me le. Hiˉ g'aˇ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui awˬ pa Saˍmo-eˍ Mehˉ le awˬ pa le. Kawˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui awˬ pa chi ngaˬ awˬ pa lonˉ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ liˇ poˆ ngaˬ hui bon kawˇ. 10 g'aˇ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui awˬ pa saˍ laꞈ Luˉkaꞈ le, saˍ laꞈ Luˉkaꞈ. 11 teˇ g'aˇ k'o, ngaˬ awˬ puˍ le, aˬ puˍ Caˍ shawˍ le. 11, ngaˬ hui awˬ pa, ngaˬ hui awˬ pa Hk'amˇ le, a naˆ Hk'amˇ ce teˇ g'aˇ awˬ meh hk'a dehꞈ taw, naˆ Hk'amˇ, naˆ Hk'amˇ. OK, awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ le, awˬ pa teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Teˇ pawˆ nawˬ hui chaw paˆ mui la hpehꞈ yoˬ le, awˬ pa teˇ hpaˍ le, paˆ mui la nawˬ, chaw paˆ mui la piˇ htawˇ g'awˇ kaꞈ hpehꞈ yoˬ. Chi teˇ hkui hpu taˇ shaw ve yaˇ nehˬ awˬ moˍ, hpu taˇ shaw htaˇ liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a leh sheh k'ai laˇ tuˬ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ. Awˬ bon jaˇ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ nyi le le nawˬ shehˍ haꞈ shaˉ la ve awˬ bon awˬ hawˉ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'aˇ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpu taˇ teˇ hpaˍ yuˬ laˬ taˍ ve yoˬ. Hpu taˇ ceh maˇ heˆ, ngaˬ hui teˇ chi pun teˇ pun htawˇ ngaˬ hui nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo yuˬ laˬ taˍ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. G'a taˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ geh cawˬ ve awˬ bon hk'a biˇ caˉ leh luˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ naꞈ laˇ sheˍ. Leuˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ luˬ chehˇ ve chehˇ sha cawˬ sha awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ shaˉ awˬ suhˉ awˬ suhˉ nawˬ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ laˇ leh, nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh ceˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo A pa G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh taˇ laˇ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ shiˉ saˍ laꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo na yoˬ le. Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ, ehˉ 23 maˬ. Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ, ehˉ 23 maˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve hk'e, awˬ hpawˇ htawˇ awˬ miˇ ma ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˇ kuiˬ saˍ laꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ na veuˬ. Pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon jaˇ. Ngaˬ awˬ pa ehˉ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha yawˇ ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ ngaˬ chiˇ taˆ la leh, awˬ pa lonˉ awˬ pon bon g'a lawˬ piˇ ve leuˉ leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh awˬ pa teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'a k'awꞈ maˍ ve, ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˇ, chi teˇ maˬ g'a te tuˬ le. Awˬ lawn a nyi htaˇ, caˬ suhˉ awˬ caˇ kuiˬ hawehˬ paˍ hawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, bon maˍ kaꞈ hk'aw cawˇ zuhˬ leh 2 naˍ riˍ htaˇ peuˬ k'oˆ maˬ. Kehˬ hawehˬ paˍ hawˇ teˇ hk'aˇ cawˬ, โทรศัพท์ cawˬ caˉ daꞈ maˇ g'a law mehˍ le. Hkeuˇ maˇ cawˬ law, สัญญาณ maˇ cawˬ law. Kehˬ awˬ pon pawehˇ lonˉ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi ve le. Hk'aˬ hk'e te gu hehˉ tuˬ ve. Hk'e te leh ngaˬ dawˇ ve saˍ laꞈ, ngaˬ hui ceuˇ caˬ saˍ laꞈ chi ngaˬ caˉ daꞈ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ โทรศัพท์ chi สัญญาณ maˇ g'a pa taw leh, awˬ baˬ hpawˇ k'awꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, 3 naˍ riˍ hpaˇ htaˇ yawˇ โทรศัพท์ te laˬ le, yawˇ maˇ hpehꞈ law, yawˇ naˆ tsuhˇ yehˬ chehˇ leh oˇ htaˇ hk'e le hpehꞈ leh, shiˉ uiˍ chehˇ leh saˍ laꞈ g'uˬ g'a maˇ k'awꞈ la tcuh gaˇ leh g'a hpeꞈ k'oˆ leh, hk'e te yaꞈ nyi ngaˬ htaꞈ awˬ vuiˬ k'awꞈ awˬ vuiˬ hk'e le maˇ na, ngaˬ kanˉ chi teˇ maˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ve bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ ngaˬ htaꞈ k'awꞈ te tcuh laˇ ve G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh te tehꞈ leh Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui Awˬ pa geh mui taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le k'o, Awˬ pa-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ceˇ k'oˆ piˇ nyi. Awˬ bon jaˇ mehˍ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ ve. Nawˬ hui lehˬ awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo peu laˇ leh, Awˬ ha hpu lehˬ Aˍbaˆ, A pa-oˬ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ehˉ uiˍ awˇ ehˉ hk'awꞈ. Aˍbaˍ, A pa, A pa chi teˇ hk'awˇ chi teˇ maˬ cawˬ. ngaˬ hui ca g'aꞈ chaˍ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Laˇ huˍ k'o a baˬ leh, Htaiˇ k'o a baˬ, maˍ ve k'o, maˍ ve kaꞈ a baˬ yoˬ k'o, Kaˇlaˇ kaꞈ a baˬ, Hehˆ paˍ kaꞈ a paˍ. Ngaˬ hui tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ca dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, chaw ceuˬ chi awˬ maˇ shuˍ daꞈ htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ pa ve kaꞈ a pa kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ te shuˍ daꞈ ve law k'oˆ ma. Chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. K'oˆ gaˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ pa maˇ k'oˆ, a pa maˇ k'oˆ, a te maˇ k'oˆ le, paˍ paˉ maˇ k'oˆ, laˬ kuiˬ awˬ te chaw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ chi hk'e te ngaˬ hui aꞈ hto maˍ laˇ gaˇ leh, awˬ pa k'oˆ ve teˇ yanˇ chaw, chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ pa hpehꞈ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa hpehꞈ chaw, a shaꞈ teˇ co-e ma g'a hpehꞈ g'a te k'ai k'oˆ ma. Awˬ pa k'oˆ ve chaw, yaˇ awˬ pon chaw, a yehˉ uiˍ ve, yaˇ awˬ pon htaꞈ ca k'oˆ law k'o, อิทธิพล cawˬ naˉ awˬ pa k'oˆ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw k'oˆ k'o, nawˬ ve yaˇ chaw, yaꞈ nyi yawˇ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi k'o yawˇ chaw mawˇ hpehꞈ la g'a tuˬ chaw, yawˇ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ k'ai tuˬ leh hk'aˬ hk'e te chaw mawˇ hpehꞈ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ k'ai g'a tuˬ chaw, awˬ pa htaꞈ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ pa ve awˬ tan k'oˆ ce, awˬ pa maˇ heˆ ve chaw ce ca tehˇ la maˇ g'a mehˍ, ca te la maˇ g'a. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, laiˉ g'aˇ awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Yehˬ ka cawˬ htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ maˇ cawˬ leh awˬ pa hpehꞈ gaˇ leh, shu ve yaˇ ca yuˬ leh, ca haꞈ shaˉ la ve, ca hawˉ la ve, ca hu la ve, yawˇ kaꞈ awˬ pa tehˬ tehˬ hk'e le te maˇ g'a mehˍ, maˇ hpehꞈ mehˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ suhˍ caˆ hk'aw awˬ pa maˇ heˆ pa taw leh, awˬ pa tehˬ tehˬ ve htaꞈ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa cawˬ chehˇ sheˍ ve chaw, awˬ pa htaꞈ haꞈ ve, awˬ pa htaꞈ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ a yehˉ uiˍ le. Chi ngaˬ nyi k'ai te ce Liꞈ hpu chi teˇ tawn Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka uiˍ ve 5 ehˉ 23 ce, chi ve teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ chaw, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a chaw, awˬ hpawˇ htawˇ awˬ miˇ ma ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui nyi g'a chaw, G'uiˬsha yehˬ ka htaꞈ hpanˍ ve, yehˬ ka htaꞈ teh ve awˬ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve, yehˬ ka awˬ hk'aw lo chaw, awˬ hoˉ sheh k'ai paˍ ce awˬ pa awˬ hpawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve leh, chi ve G'uiˬsha ve teh ve awˬ hk'aˇ lehˬ, yaꞈ nyi chaw, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chaw, ngaˬ shiˍ hk'e le ve yehˬ ka G'uiˬsha teh ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh maˇ chehˇ ve cawˬ maˇ k'oˆ gaˇ k'o, yehˬ ka hk'aw awˬ hoˉ te leh sheh k'ai chehˇ ve chaw, awˬ pa maˇ heˆ ve kaꞈ cawˬ ve le. Yehˬ ka teˇ kaˬ kaˬ k'o, teˇ yehˬ ka k'o, awˬ miˇ ma, awˬ e maˇ heˆ kaꞈ, a shaꞈ maˇ jaˇ ve yehˬ ka awˬ hk'aw lo chaw mawˇ chaw kehˉ awˬ hoˉ te leh uˉ peunˍ leh sheh k'ai chehˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ hk'e le te leh, chi hk'e le kaꞈ cawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cawˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ cawˬ, awˬ pa mehˍ leh G'uiˬsha teh ve awˬ hoˉ te k'ai tuˬ, chi htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ yehˬ ka hk'aw ve awˬ hoˉ lehˬ awˬ pa yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Hk'e te ngaˬ hui yehˬ ka hk'aw ve awˬ hoˉ awˬ pa hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ pa chi awˬ hk'aˬ hk'e le awˬ pa g'a hpehꞈ cawˇ ve, ngaˬ ngaˬ ve hk'aw lo awˬ yanˇ maˇ cawˬ maˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'a geh henˇ shiˍ k'ai gaˇ leh, awˬ pa yehˬ ka hk'aw ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve chaw shehˆ awˬ g'a cawˬ le. Teˇ nyi k'o ngaˬ hui awˬ shehˆ puˍ caˇ htaꞈ pa taw leh, yaꞈ shawˉ naꞈ chaw shehˆ awˬ hk'a geh henˇ shiˍ ve le. Awˬ lawn teˇ awˬ chaw, awˬ ve le, awˬ ceˬ hpehꞈ ve awˬ pa g'a hpehꞈ ve. Yaꞈ sheh htaˇ k'o, yehˬ ka hk'aw awˬ hoˉ k'oˆ chi awˬ pa awˬ hpawˇ k'oˆ ve chi teˇ hkui chi awˬ ceˬ g'a hpehꞈ k'oˆ ce, awˬ pa hk'a hpehꞈ chaw laiˉ g'aˇ ce oˉ k'oˍ hk'aw hiˆ chehˇ mawˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ awˬ e hpehꞈ ve teˇ moˍ k'o, cawˬ jaˇ cawˬ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh le. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ chi naꞈ uˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ e lonˉ teˇ moˍ kaꞈ ngaˬ k'awꞈ htawˆ hk'aˬ laˇ k'oˆ ma. Awˬ pa awˬ hpawˇ cawˬ awˬ ceˬ g'a te k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ miˇ aꞈ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ g'a liꞈ hpu chi teˇ tawˇ a, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ngaˬ k'awꞈ htawˆ hk'aˬ laˇ k'ai le naˉ hk'e te ngaˬ hui aꞈ. Chi ve chi awˬ tehˬ ve le, awˬ pa hpehꞈ chi yehˬ ka hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ chi ngaˬ hui awˬ ceˬ tehꞈ nyi ma g'a cawˬ ve le. Yaˇ nyi haꞈ shaˉ tuˬ, yaˇ maˍ tuˬ, hk'e te yehˬ ka awˬ hk'aw lo chi ve yaˇ henˇ yuˬ kuiˬ naˉ, chi ve chi k'o laiˉ g'aˇ hawˉ hk'aˇ paˍ hk'a dehꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh suh naꞈ hk'a te awˬ hoˉ k'oˆ ve teˇ hkui awˬ ceˬ k'awꞈ k'oˆ la ve, maˇ na g'a maˇ na g'a k'oˆ leh, maˇ k'oˆ le, teˇ chi hk'aw k'oˆ a ve le. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te gaˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ lehˬ vuiˬ taˍ ve awˬ ceˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ a ve, awˬ hoˉ te gaˇ ve chaw chi awˬ ceˬ g'a hpehꞈ mehˍ k'oˆ ve. Yaꞈ htaˇ Liꞈ hpu hk'aw Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 5:23, awˬ hpawˇ maˇ heˆ kaꞈ awˬ pa chi oˉ k'oˍ awˬ hoˉ k'oˆ ve le. Hk'e chi teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ chi awˬ hoˉ hpehꞈ gaˇ ve chaw chi awˬ ceˬ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw, taˇ na yaꞈ ve le. Chi chi G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ mehˍ. G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ chi teˇ maˇ heˆ. Chi ve chi G'uiˬsha ve nyi ma shiˍ mehˍ. G'uiˬsha ve nyi ma shiˍ chi hk'aˬ hk'e le nyi ma cawˬ le. Awˬ ceˬ te ve nyi ma cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma awˬ ha pa le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ ha pa, ngaˬ hui a nyi ha laiˉ tcuhˉ caˬ laiˉ kaꞈ laiˉ te k'o, Sweet December te leh bon lawˬ leh haꞈ yuˬ k'ai peuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ chaw, G'uiˬsha chaw uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2:7 hk'aw k'oˆ le, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ehˆ teh taˉ leh, awˬ ceˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ deh leh chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ dawˇ awˬ pa hk'a hpehꞈ teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ g'a le le. Awˬ pa hpehꞈ chaw chi awˬ ceˬ g'a hpehꞈ ve, chaw g'a hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htawˇ hk'a gaˬ kaꞈ awˬ ceˬ hpehꞈ tuˬ ve nyi ma cawˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ lawˉ teˇ awˬ le, awˬ pa, awˬ pa lonˉ, awˬ pa ehˉ leh yehˬ ka cawˬ ve awˬ pa maˇ hpehꞈ sheˍ chaw awˬ hpawˇ hpehꞈ chehˇ ve, teˇ nyi k'o nawˬ yaˇ cawˬ leh k'o nawˬ awˬ pa hpehꞈ tuˬ, leh hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ le le yehˬ ka maˇ cawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi k'o nawˬ yehˬ ka cawˬ tuˬ, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ kaꞈ yaˇ cawˬ leh k'o awˬ pa hpehꞈ tuˬ g'a dawˇ tcuhˉ taˍ ve le. Awˬ pa ve awˬ lawˉ teˇ awˬ ceuˬ awˬ ceˬ g'a hpehꞈ mehˍ yehˬ ka hk'aw. Nyiˇ awˬ teˇ awˬ, awˬ meh le, awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ pa g'a hpehꞈ ve. Awˬ vuiˬ yuˬ chi hk'aˬ hk'e le le k'o, nawˬ yaˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ chi uiˍ la taˆ la tuˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ chi nawˬ awˬ vuiˬ g'a yuˬ k'o awˬ pa hpehꞈ teˇ g'aˇ. Nawˬ yaˇ cawˬ te daꞈ k'o nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ yaˇ te maˇ daꞈ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ te yaꞈ k'o hk'aˬ hk'e le. Chi beuꞈ ve k'awꞈ maˇ heˆ k'o, awˬ pa awˬ e kaꞈ awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve mehˍ le. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ vuiˬ yuˬ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ jaw k'ai tcuh gaˇ. Nawˬ hui ve yaˇ chi hk'aˬ hk'e te uiˍ taˆ la tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ chi teˇ maˇ heˆ. Co ha hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha hk'aw uiˍ taˆ la g'a tuˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na g'a tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ g'a tuˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ cawˬ, awˬ pa awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve. Chi cawˬ 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 2, 12 leh 17 awˬ hk'aw lo cawˬ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Eˇliꞈ ve awˬ lawn le. Yawˇ yaˇ paˍ, yawˇ awˬ pa paw hkuˇ hpehꞈ chehˇ teˇ htaˇ, yawˇ yaˇ paˍ kaꞈ paw hkuˇ. Hk'e te bon yehˬ hk'aw nyi a shaˉ chehˇ ve, shu bon yehˬ hk'aw ca tuˉ taˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ yaˇ paˍ chaw tuˉ taˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ tuˉ taˇ sheˍ kaꞈ tuˉ taˇ kuiˬ k'ai leh, ca beˬ yuˬ ca nyiˉ yuˬ sheˍ law k'oˆ ve, yawˇ cuˇ ve juˆ tuˬ leh, cuˇ ve juˆ tuˬ ve chi yuˬ leh, cuˇ ve awˬ muꞈ hk'oˆ hk'aw shaˍ muꞈ hk'oˆ hk'aw juˆ loꞈ e leh hk'aˬ ma g'a, yawˇ ve mawˇ teˇ teˇ hk'e te yuˬ caˇ k'ai ve, awˬ tehˬ tehˬ k'o, oˇ ve chi awˬ yawˇ te maˇ na, te maˇ kuiˬ. Awˬ lawn k'o, taˇ tuˬ ve chi awˬ G'uiˬsha htaꞈ taˇ tuˬ awˬ pon shu yuˬ laˬ leh, G'uiˬsha geh ca taˇ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇliˆ ve yaˇ paˍ chi awˬ yawˇ awˬ pa paw hkuˇ lonˉ te leh yawˇ yaˇ paˍ awˬ g'aˇ g'a naˉ sheˍ. Yawˇ yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ chi maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh, yawˇ hui caˇ hk'e leh yawˇ hui heuˆ gaˇ hk'e leh yawˇ hui veh yuˬ ve. Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi awˬ pa maˇ shiˍ laˇ. Awˬ pa hk'a tawˍ lehˆ shiˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ pa awˬ vuiˬ maˇ yuˬ pa taw, hk'e te G'uiˬsha ve awˬ vuiˬ lonˉ yawˇ awˬ pa geh gaˬ la ve. Chi ngaˬ k'awꞈ k'awꞈ k'oˆ leh, Sawˉlaꞈmonˍ liꞈ 3:13 cawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ lawn k'o, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve pa taw, yawˇ ve yehˬ ka htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ ngaˬ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ. Eˇliˆ lehˬ, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ ve kanˉ te chehˇ ve htaꞈ shiˍ taˍ ve htawˇ, yawˇ hui htaꞈ maˇ tawˍ taˍ. K'oˆ gaˇ k'o, yawˇ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ maˇ yuˬ naˉ le, yaˇ hk'a dehꞈ maˇ maˍ naˉ. Chi htaꞈ pa taw, yehˬ ka awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, ciˍ yanˍ ve, G'uiˬsha geh ciˍ yanˍ geh gaˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ ceˬ hpehꞈ ve awˬ pa cawˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh awˬ vuiˬ kaꞈ g'a yuˬ k'oˆ ma, yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, chi chaw awˬ pa ve awˬ vuiˬ yoˬ le. Awˬ pa awˬ vuiˬ maˇ yuˬ htaꞈ pa taw leh, caˉ leh ngaˬ k'awꞈ g'aw k'ai k'o, Eˇliˆ ve yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ shehˆ g'aˇ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hpiˇliˇtiˆ yaˇ geh maꞈ ca bawˆ leh, maꞈ ca bawˆ ve awˬ hk'aw lo k'o yawˇ nyi ma uiˍ ve, ngaˬ hui chi G'uiˬsha chehˇ a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ a htoꞈ ma ca k'awˆ-oˬ. Yawˇ yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ cawˬ G'uiˬsha ve taˇ kuˬ shaˉ caˆ le. Taˇ kuˬ shaˉ caˆ k'oˆ chi awˬ tcuhˉ kuiˬ cawˬ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ a k'oˆ gaˇ ve. Oˇ ve yuˬ leh chiˇ tawˆ e leh maꞈ bawˆ kuiˬ lo shu g'uˇ suhˍ tawˆ e leh nyi ma uiˍ leh, Vawˆ, tawˇ kawˆ, awˬ leh meuˇ gaˬ leh, Hpiˇliˇtiˆ chaw laꞈ sheh hk'aw suh ve yawˇ yaˇ paˍ, G'uiˬsha ve taˇ kuˬ shaˉ caˆ kaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw yuˬ k'ai g'a shiˍ ve awˬ lawn chi ngaˬ dawˇ ngaˬ shiˍ chehˇ le. Leh maꞈ bawˆ kuiˬ hk'aw suh ve awˬ yaˇ paˍ, awˬ pa kaꞈ awˬ yaˇ ve awˬ lawn g'a kaˇ teˇ htaˇ shu ca htu maˍ la ve, ca k'oˆ maˍ la ve, g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ cawˬ haˉ paiˍ leh suh ve awˬ pa kaꞈ, G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve teˇ yanˇ ce hehnˇ a mehˍ le. Shaˍ leuˉ leh ngaˬ hui co ha hpawˇ ve awˬ pa, bon yaˇ shiˉ yaˇ ve awˬ pa, awˬ vuiˬ hehnˇ a mehˍ le. Maˇ hehnˇ ve chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ce, yaˇ bon shiˉ bon lawˬ shiˉ lawˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a tuˬ, bon yehˬ hk'aw laˬ tuˬ chi awˬ maˇ nga k'oˆ ve maˇ sha k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ. Awˬ vuiˬ chi teˇ maˬ hk'a cawˇ hehnˇ a, maˇ hehnˇ a mehˍ. Cuˇ caˍ htaꞈ ceh teˇ aꞈ piˇ ve chaw hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, awˬ pa htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ leh, awˬ pa chi awˬ vuiˬ yuˬ tuˬ ve awˬ pa g'a cawˬ leh, yaˇ hk'aˬ hk'e te leh cuˇ caˍ hk'aw laˬ tuˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'aw g'aˇ hteꞈ neˇ la tuˬ, chi yoˬ uˍ paw ve awˬ vuiˬ le. Awˬ ceˬ hpehꞈ ve awˬ pa kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ pa, awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ pa kaꞈ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ pa, leh awˬ leh meuˇ teˇ awˬ leh shehˆ awˬ teˇ awˬ awˬ miˇ ma geh dawˇ hk'aˇ ca ve awˬ pa g'a hpehꞈ ve le. Yaˇ miˇ ma laiˉ g'aˇ htawˆ hk'aˬ jaˇ k'oˆ ma chi teˇ maˬ nyi ma hk'aw, awˬ miˇ ma geh dawˇ hk'aˇ ca ve awˬ pa g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa k'oˆ chi yehˬ ka hk'aw dawˇ chiˆ paˍ yoˬ awˬ leh meuˇ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ dawˇ chiˆ shiˍ htaˇ, yehˬ shehˍ ma geh, awˬ miˇ ma geh dawˇ hk'aˇ lawˬ dawˇ hk'aˇ ca, chi ve kaꞈ G'uiˬsha mawˬ gaˇ ve le awˬ pa hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ ve le. G'uiˬsha Aˍdanˍ htaꞈ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ g'aˇ kaꞈ Aˍdanˍ maˇ kuiˬ le. To nuˇ to shaˆ teˇ g'uiˬ nyi leh, hk'e te G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ hk'aw lo chi awˬ teˇ ceuˬ le le chi awˬ daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ k'o maˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ chi awˬ Aˍdanˍ mehˆ kaꞈ hawˉ hk'aˆ chi teˇ g'aˇ chi awˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ chi awˬ maˇ daꞈ law. Oˇ hk'e k'oˆ a mehˍ G'uiˬsha. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuiˬ daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ ca piˇ shaˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 2 ka 18 hk'aw k'oˆ taˍ ve le. Hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ taˍ ve chi maˇ daꞈ k'oˆ lo le G'uiˬsha. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ chawˇ teˇ g'aˇ kuiˬ daꞈ cawˇ daꞈ ve chaw ca piˇ ve, chi awˬ kaˍ nu ve tawˇ hkawˇ ca nyi laˇ k'o, ga paˍ k'oˆ gaˇ k'oˆ maˬ chi ve, kuiˬ daꞈ cawˇ daꞈ ve chaw chi le. Ga paˍ, G'uiˬsha ga paˍ teh laˇ k'oˆ maˬ. Chi a ca nyi teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha jaˇ miˇ hpanˍ leh hawˉ hk'aˆ hpanˍ chaw maˇ peu daꞈ mehˍ. Awˬ hpfuhˇ k'oˆ laˇ k'o, hk'a shuˉ e mehˍ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ chehˇ ve, oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ le. Chi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hk'aˇ teh laˇ k'o, G'uiˬsha cawˬ yehˬ ka awˬ hk'aw lo k'o, yaꞈ htaˇ hk'e le hawˉ hk'aˆ awˬ g'uˬ piˇ naˉ le. Chi ve uˉ peunˍ sheh k'ai tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ teˇ k'o, yaˇ miˇ leh hawˉ hk'aˆ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a shuˉ e yoˬ, G'uiˬsha mehˆ caˇ awˬ hk'aw lo. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ awˬ hpanˍ cawˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha te leh hpanˍ ve k'oˆ a ve le. Yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ e te hpanˍ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Yaˇ miˇ cawˬ G'uiˬsha hpanˍ cawˬ ngaˬ hui aꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ, ga laˇ paˍ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ miˇ ma geh dawˇ hk'aˇ ca dawˇ hk'aˇ lawˬ ce, yehˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ le. Awˬ miˇ ma geh dawˇ hk'aˇ ca dawˇ hk'aˇ lawˬ ve chaw cawˬ, aˬ ma ca te kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ปลอดภัย ve naˉ le. Yehˬ k'a hk'aw maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ chi maˇ gaˬ la naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ miˇ ma geh dawˇ hk'aˇ maˇ lawˬ maˇ ca leh ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ teˇ dawˇ chiˇ leh te k'ai k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o haˍ kuiˬ g'a hpuˇ kaꞈ cawˬ le. Chi ve le. Ngaˬ hui ca nyi teˇ yanˇ htaˇ chi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ maˇ k'oˆ le, uˉ peunˍ sheh k'ai paˍ, chi ve သမ္မတ hk'e le naˉ, laiˉ g'aˇ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui taˆ la g'a cawˬ, yehˬ shehˍ ma pa taw leh taˆ la g'a lo mehˍ. Chi ve Aˍmeˍriˆkaˍ ve သမ္မတ le, ponˬ taˉ ve Barack Obama k'oˆ le, chi ve leh yawˇ awˬ miˇ ma teˇ nyi htaˇ coffee shehˍ k'ai leh coffee caˇ vuiˬ dawˬ ce k'oˆ maˬ. Hk'e te awˬ miˇ ma oˇ ve cawˬ awˬ hpawˇ k'awꞈ baˇ piˇ cawˬ, hk'awꞈ shiˍ shehˍ shehˍ hpaˇ le, hk'awꞈ shiˍ hawˉ shehˍ hpaˇ cawˬ, ngaˬ ve chaw haˉ piˍ k'oˆ ma oˇ htaˇ, oˇ hk'e baˇ piˇ k'oˆ ma awˬ hpawˇ aꞈ. Hk'e te awˬ hpawˇ kaꞈ tcuhˉ maˇ g'a leh, nawˬ lehˬ ngaˬ maˇ heuˆ k'o lehˬ, nawˬ lehˬ coffee shehˍ ve awˬ miˇ ma g'a hpehꞈ tuˬ aˉ yaꞈ nyi k'oˆ la k'oˆ maˬ. Awˬ miˇ ma k'oˆ cawˬ, yaꞈ-oˬ mehˍ, nawˬ yaꞈ-oˬ mehˍ. Nawˬ ngaˬ maˇ heuˆ k'o yaꞈ nyi nawˬ lehˬ သမ္မတ maˇ g'a hpehꞈ taˍ k'oˆ piˇ le. ประธานาธิบดี Aˍmeˍriˆkaˍ ve ประธานาธิบดี maˇ g'a hpehꞈ taˍ k'oˆ piˇ. K'oˆ kaꞈ awˬ miˇ ma pa taw kanˉ hk'a gu leh awˬ hpawˇ taˆ la g'a le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ pa hpehꞈ ve le, awˬ ceˬ ceh teˇ maˇ heˆ, awˬ vuiˬ yuˬ ceh teˇ maˇ heˆ, awˬ miˇ ma geh kaꞈ dawˇ hk'aˇ ca ve chi kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw tawˇ cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ hk'aw k'oˆ le, chaw nyiˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ ve lehˬ, kanˉ te ve lehˬ, teˇ g'aˇ tiˉ te ve aꞈ kehˉ awˬ bon tawˆ la maˇ ve yoˬ. Chi G'uiˬsha Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a le. K'oˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ yehˬ shehˍ ma ngaˬ hui htaꞈ yuˬ ceh laˇ ve chaw, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ, ga laˇ dawˇ hk'aˇ hpawˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ le. K'o ngaˬ hui kaꞈ yawˇ hui htaꞈ taˇ nyi jaw k'ai. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve yehˬ ka G'uiˬsha teh ve ce le. Yehˬ ka cawˬ G'uiˬsha teh ve yoˬ. Leh G'uiˬsha ve yehˬ ka cawˬ G'uiˬsha teh ve cawˬ. Hk'aˬ hk'e te g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha teh ve hk'aˇ suh shaw shaw shiˉ shiˉ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ cawˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, awˬ pa hpehꞈ cawˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo te leh, G'uiˬsha ve yehˬ ka ce g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai g'a tuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh yehˬ ka lehˬ G'uiˬsha teh shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha teh laˇ ve cawˬ, oˉ k'oˍ cawˬ awˬ hpawˇ maˇ k'aꞈ awˬ pa le. Chi htaꞈ pa awˬ pa cawˬ hk'aˬ hk'e g'a cawˬ le k'o, awˬ lawˉ teˇ awˬ k'o, awˬ ceˬ hpehꞈ ve awˬ pa, awˬ yaˇ awˬ miˇ htaꞈ nyi a shaˉ piˇ ve leh, awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ pa, co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ maˇ k'oˆ leh, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, hk'e te yaˇ cawˬ te maˇ daꞈ ve k'o, ngaˬ hui kaꞈ awˬ vuiˬ g'a yuˬ naˉ, chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui dawˇ tcuhˉ taˍ k'o, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ chi hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui chi awˬ vuiˬ te chehˇ laˇ maˇ te chehˇ laˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to nawˬ g'a chehˇ k'oˆ ma. Leh shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ miˇ ma geh dawˇ hk'aˇ ca ve awˬ pa chi kaꞈ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ pa hk'a hpehꞈ ve chaw cawˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha geh tiˉ laˬ ve mehˍ le. Hk'e te mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ, awˬ pa chi hk'e le hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ Pawˇluꞈ htaꞈ dawˇ pawˍ piˇ leh bvuhꞈ tcuh taˍ ve le. Yehˬ ka chi G'uiˬsha yehˬ ka cawˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai g'a tuˬ cawˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo htaꞈ cuˇ leh uˉ peunˍ leh sheh k'ai chi, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yehˬ ka tawˆ la g'a yoˬ. Ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ kaꞈ yehˬ ka lonˉ teˇ maˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pa hk'a hpehꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh awˬ bon awˬ shinˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ leh awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi bon lawˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui chi hk'e maˇ heˆ yuˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ leh, bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ hpehˇ tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 34 maˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 34 maˬ. Teˇ geh k'a tuˬ yoˬ.